Mari cegah penyebaran penyakit melalui udara dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Saat batuk atau bersin, selalu tutup mulut dan hidung dengan tisu atau dengan lengan atas bagian dalam. Buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah infeksius yang berwarna kuning. Cuci tangan pakai sabun dan air mengalir, atau gunakan hand sanitizer. Gunakan masker jika sedang flu agar tidak menularkan ke orang lain. Dengan etika batuk dan bersin yang baik, kita melindungi diri dan orang sekitar.